Sini biyaram, meleriya biyaram en hoilé nisiní de manúic bicí hom óibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyar agaguror mazé sini biyaram loi lor hár de manúic 6000 lakor uore asé. WHO r data mozin hoó forer hoilé duniyar mazé sini biyaram hoó de íba eddin ottú eddin beci ói ói aidde asé de. Añárattú durimikká saá no foribó. Hás gorí añárar Rohingya community mazé sailé yó sini biyaram sára gór beca beci hom óibo. Aijjar video ibár mazé sini biyaramor babute manúic uggwáttu zani tákon saá de índin añí zanai diyum. Endilla óile sini biyaram hoó de ki? Sini biyaram hoó de añárar gaar mazé asé de lour mazé zibá niki glucose sini level zibá asé, íba fommai ottóre beci ói táke de, íbare hoó de sini biyaram. Añára hána hái de thaim mazé añárar gaye hána inore fetor mazé hozom gorí baade glucose hoó de sini ibáre nelai de. Zendilla niki gari ekkán solibálla gari iyanor mazé tel bóra fore, añárar gaye yó endilla lorasora solafira goríbálla buli añárar gaar mazé asé de glucose sini ibáre añárar louwottu tesing zibá niki añárar angurda, hoilla, zedún organ ókkol asé, inor mazé foóñsai diya fore. Añárar gaar glucose ibáre louwottu gaar oinno hissá ókkolor mazé foóñsai dibálla insulin hoó de hormon ibáre lage. Insulin hoó de hormon ibáre añárar pancreas or beta cell hoó de inottú nelai de. Zodi se honó ekkánor zoriya zodi añárar pancreas e insulin zedún lage zedún nelai di no fare, noóile nelai diyé de insulin ine ham gorí no fare, noóile inor function lost ói giyé de endilla óile añárar gaar mazé glucose zibá asé íba honikka zai no fari baade lour mazé beci ói tákibo. Étunor mazé añárar lou zibá asé íba miça ói zaibo, íbare tuico buli hoibo. Hálot íbare sini biyaram, miça biyaram en hoi baade añárar musolmanor mazé dhake. Glucose íba oinno gaar hissá ókkolor mazé no guli baade lour mazé zodi beci ói táke hoilé añárar gaar mazé zibá niki añárattú energy lager, añára energy íba no faiyum. Añárar lour mazé sini level hoddúr óile sini biyaram óiye hoiyére añára dóri fariyum. Lour mazé sini level ore mafe de torika bout dhilla asé. Ére bútottu ek lombor uggwá torika óilde añára annesun 8 gónta fán faní baade honó hána no háiyore 8 gónta baade lour mazé añára glucose ibáre mafiyum. Glucose mafi baade zibá niki value asé íba zodi 127 ore beci óiye hoilé tuáñttu tuáñr gaar mazé sini beci óiye en hoi baade dóri faribó. Ar uggwá dui lombor torika óilde hána hái baade 2 gónta baade lour mazé sini level hoddúr asé nái íbare mafibo de. Endilla mafibar cómot zodi 200 ore beci óiye hoilé tuáñr gaar mazé sini biyaram asé hoiyore dóri faribó. Tin lombor torika óilde gaar mazé asé de HbA1c ibár level ore mafon. Zodi se tuáñr lour mazé HbA1c ibár level 6.5 percent ore beci óiye en hoilé tuáñttu sicu asé hoiyore dóri faribó. Endilla óile manúic uggwáttu sicu asé né nái ennan añára hondilla hálot ókkol loi kiyas gorí fariyum. Manúic uggwáttu zodi sicur alamot asé de endilla óile manúic íba fecáb bec bec zaibo. Kiyólla buli hoilé añárar lour mazé beci óiye de sini glucose ibáre gaar bar gorí nelai di faribálla kidney ye kucíc goríbo. Thaimor mazé añárattú fecáb bec bec gorá aibó. Dui lombor mazé sicu asé de manúic íbattú faní bec bec háito mone hoibo. Kiyólla buli hoilé zettót mazé manúic íbaye fecáb bec bec zaibo, gaar mazé faní ókkol fúai zaibo. Étunor mazé faní aró bec bec háito mone hoibo. Tin lombor mazé manúic íbattú hána ókkol bec bec háito mone hoibo. Kiyólla buli en hoilé manúic íbattú glucose zin asé ín gaar hissá bútore goli no farer, lour mazé beci ói táke de. Ótolla buli manúic íbaye energy no faibo. Ótolla manúic íbattú bol foribo, endilla ar gaa eri diya mikká ói zaibo, hána bec bec háito mone hoibo. Sicu asé de manúic íbattú bol foribo, ar theng eri diya mikká ói zaibo. Kiyólla buli hoilé zendilla niki tel sára gari ekkán solite muckil ói zaibo, yabala yó energy sára manúic uggwá endilla lorasora goitte manúic íbattú muckil zaibo. Ar manúic íbattú zaga bor zaga gaar sam ókkol utai utai aibo. Zodi se manúic íbaye ar theng honó ekkán mazé zodi endilla no óiye duk faiyé de hoilé manúic íbattú anna ennan gom ói aite deri lagibo. Ar endilla sicu asé de manúic íbattú bonoton, goddonar zaga endin hala hala ói aibo. Sicu asé de manúic íba yar age boli tákile yó sicu biyaram ennan fai baade manúic íba aste aste leça ói zaibo. Kiyólla buli hoilé manúic íbattú gaar mazé energy nái, glucose de ibáre íbar gaye estemal gorí no fare. Thaimor mazé manúic íbattú asé de sorof ókkol, gaar mazé asé de muscle protein zin asé, índinore manúic íbattú energy lla buli use gora fore, ótolla buli manúic íbar gaar weight aste aste homi homi ai zaibo. Ar ekkán sual óilde, sicur zat hoto dhilla asé? Hás gorí hoitó sailé sicur zatore tin dhilla forok gorí fare. Uggwá óilde type 1 diabetes mellitus, zibáre niki baiththár mazé type 1 DM buli hoó. Type 1 sicu biyaram ibá óilde gura fuainttu óibo, fua íba 19 bosór, 20 bosór óde thaimor mazé fua íbattú biyaram dhoóñr ói aibo. Type 1 DM ibár mazé añárar gaar mazé insulin luwan nilibo. Kiyólla buli hoilé añárar gaar mazé insulinore nelai de pancreasor beta cell zibá asé, ibáre añárar gaar mazé attack goríbolla auto antibody hodún gaar mazé foóibo. Auto antibody ine beta cell ibáre zettót mazé attack goríbo, añárar gar mazé insulin luwan nilibó. Ar goille type 2 diabetes mellitus buli hoó. Type 2 DM ibá dhoóñr maincóttu óde. Hás gorí 40 bosór diañi giyé dé manúic inóttu bec óibo. Dui lombor sini biyaram ibár mazé insulin nilileyó, nille dé insulin ibá tes no táibo, ibár ham ziyán asé énnan gorí no faribó. Insulin ibá resistant fai zaibói. Ar uggwar nam óilde gestational diabetes mellitus buli hoó, zibá niki hámil mela fuaindottú ó. Zettót mazé mela fua uggwáttu feçor mazé fua asé, mar zor ziyán asé énnattú fua ibá bari bálla buli hormones ókkol nelai diya foré, zeilla niki estrogen, progesterone, éilla cortisol hormone indin nelai diya foré. Hormone indine mar insulinor action ore zaiyóre bon gorí félé. Endilla insulinor action ore bon goille insulin ibáye ar ham gorí no fare. Ei zonor mazé mar lowor mazé sinir level bec ói tákibo. Hálot ennanore gestational diabetes mellitus buli hoó. Ar ekkán sual óilde, kiyór zoriya sini biyaram hoó de ín óit fare? Sini biyaram óde eçe bout dhilla zoriya ókkol asé. For example, añí foilla hoiyí fán, zibá niki pancreas or beta cell asé, ibá zodi borbad giyé de en hoileyó manúic ibáttu sini biyaram ek lombor uggwá óibo. Zodi se insulin niliba ze, insulin ibár tes nái, insulin ibáye ham no goré de endilla óile manúic ibáttu dui lombor sini biyaram yián óibo. Ar ekkán óilde añárar golar mazé asé de thyroid gland zibá asé, ibáttu zodi thyroid hormone zodi bec nalai diba zodi hyperthyroidism hoó de hálot ennan ói giyé de endilla óileyó manúic ibáttu sini biyaram óit fare. Añárar gar mazé cytomegalovirus, rubella virus, ar éilla Coxsackie virus hoó de endilla fuk indin golileyó manúic ibáttu sisi óit fare. Kessú kessú dabai ókkolor zoriyayó sini biyaram hoó de ibá óit fare. For example, añára beci sai, beci estemal gorí de dabai, steroid ziín asé endilla, for example, methylprednisolone asé, dexamethasone, dabai inor zoriyayó, dabai in háileyó sini biyaram hoó de ennan óit fare. Ar endilla súa fira biyaramor mazé use goré de phenytoin hoó de dabai in use goilleyó manúic ibáttu sini biyaram óit fare. Ar endilla pressure uçé de maincóttu pressure fálai fálai use goré de zibá niki fecákor dabai buli hoó, thiazide asé, dabai indin use goilleyó manúic ibáttu sini biyaram hoó de ennan óit fare. Ar hodún endilla zat dóra biyaram, for example, endilla Down syndrome, Klinefelter syndrome, ar endilla Turner syndrome biyaram indinor zoriyayó manúic ibáttu sisi biyaram hoó de ennan óit fare. Aró research goríyore ki lot fa giyé endilla óile, 4 mac lamat gura fua uggwáre zodi gorur dud hábai de endilla óileyó fua ibáttu sini biyaram ek lombor uggwá óit fare. Ar ekkán óilde hondilla maincóttu sisi óibar risk beci asé. Hás gorí fañs kisímor maincóttu sisi óibar risk beci asé. Ek lombor mazé boli manúic ókkol, dui lombor mazé lorasora hom goré de manúic ókkol, tin lombor mazé nica cuñça há de manúic ókkol, sair lombor mazé zibá niki lowor mazé cholesterol beci ó, hypercholesterolemia hoó de ibá ziyáttu asé endilla manúic ókkol, fañs lombor mazé pressure uçá asé de manúic ókkol. Endilla manúic inóttu sisi óibar risk oinno maincóttu beci asé. Endilla óile hondilla manúic ókkolottu sisi asé né naki nái ennan test gorí soón sa. Manúic uggwá 45 bosór diyañi de endilla óile manúic ibáttu sisi asé né nái test gorí soón sa. Dui lombor mazé manúic uggwá zodi beci over boli, ossó zodi íbar BMI, body mass index zibá asé, íba zodi 25 ottu zodi beci ói endilla óile manúic ibáttu sisi asé né nái ennan test gorí soónnan zoruri. Tin lombor mazé foilla hoiyí fán lorasora hom goré de manúic inottú sisi asé né nái test gorí saá foribó. Sair lombor mazé pressure uçá asé de manúic inottú sisi asé né nái test gorí saá foribó. Ar ekkán óilde angurdar biyaram ókkol asé de manúic inottú sisi asé né nái test gorí saá foribó. Yá bade tuáñr bafma noóile yátoba tuáñr bái boinottú zodi sisi biyaram asé de endilla óile tuáñttú sisi asé né nái test gorí saibálla beca beci zoruri. Endilla óile sisi biyaram eggúattu zodi sisi biyaram ói giyói, biyaram ói bade manúic ibáttu biyaram aste aste dhoóñr ói ai bade oinno ki hótara ókkol gaar mazé óit fare. Sisi hoó de biyaram ná hoddúr foijjonto hóraf óile biyaram ennanore silent killer buli hoiyóre nam diya giyé. Sini biyaram ennane añárar matá loti théngor buijjol foijjonto fottí zagar mazé biyaram ókkol di fare. Ek lombor mazé sisi biyaram manúic ibáttu diabetic retinopathy hoó de biyaram ennan faibó. Biyaram yián hondilla óde hoilé lowor mazé sini beci óile sini íbaye sukor mazé asé de retina zin asé, íbar guri guri rok ókkol zin asé, ínore aiyóre attack goríbo. Endilla attack goríle motor añárar retina zibá asé, íba borbad zaibó. Retina borbad zaile añárar suke añcco añcco maribó. Zodi se bec hótara óiye hoilé suk añdá ói zai fare. Íbare hoó de diabetic retinopathy. Ar uggwá óilde diabetic nephropathy, zibá niki sini biyaramor zoriya añárar kidney re borbad di félaibo. Sini biyarame añárar angul dóri aiyóre borbad di félai fare. Lowor mazé beci óile sini íbaye añárar angulor rok ókkol asé de, ínor mazé aái baade, rok ínore siyong gorí félai baade, lou solasolore disturb goríbo. Endilla zodi lou solasol beta ói giyé hoilé, añárattú endilla heart attack ókkol óit fare. Zodi se demakor lou rasta bon ói giyé de endilla óile, añárar gaar mazé stroke buli hoó de, boiyar mare de hálot endilla ói zai fare. Ar ekkán óilde diabetic neuropathy. Sini biyaramor zoriya añárar gaar mazé asé de demakor rok ókkol beggúnore íbaye attack gorí fare. Ótolla bóli siní biyaram ókkolor át theng ziín asé ín añára normal maincóttu sense hom óibo, honókkanor mehsús hom gorí faribó. Tarár át theng ín zí zí fare ar besút ói zai fare. Thengor mazé kessú kata muinna fútti de endilla óile normal manúic uggúaye énnanoré asanor sáte ót faileyó, manúic íbaye duk faileyó, endilla siní biyaram asé de manúic uggúaye asanor sáte duk no faibó. Manúic íbaye endilla keñça fúlileyó manúic íbaye hoói no faribó. Kiyólla bóli hoilé ítarar át theng ín normal maincór dilla sense gorí no fare de ótolla. Zodi cé endilla siní biyaram uggúa zodi thengor mazé endilla duk fa zodi, ar nai na zodi aste aste bodda bodda ói aái zargói hoilé manúic íbattú nana fuc aái zai fare. Ótolla bóli siní biyaram ókkolottu nizor át thengor mazé endilla anna honókkan duk tuk no fafán bicí sóola foré. Zodi cé endilla thengor mazé bodda na ói baziyó, séyun séyun mazé no zai bazi, fosa gorí bazi, kessú no gorí rakí diyé, nizor gorí nize rakí diyé óde endilla óile aste aste anna anna bodda ói aái baade theng haçi fela foré, endilla boijja ókkol haçi fela foré óde endilla dó asé. Siní biyaram ókkolottu hondilla hána ókkolor basi basi sai raká foré. Faibar asé de hána ókkol bec bec há foribó. Gula gala, totora hári, dana duna ín bec bec há foribó. Protein bec asé de hána ókkol bec bec há foribó. Endilla óile siní biyaram ókkolottu hondilla hánare cong gora foribó. Hondilla hánare cong gora foribó hoilé endilla miça bec asé de hána ókkol, readymade nasta ókkol, endilla corbot ókkol, ar endilla snack ókkol, alu ja ókkol, ar endilla telot diya sis ókkol no há foribó. Siní biyaram asé de manúic ókkolottu siní biyaramoré homai faribálla bóli ki ki gorón sa? Ek lombor mazé át theng lorasora exercise ókkol bec bec gora foribó. Farodde endilla óile házinna, dóijja, binna hána hái baade annesum 10 minit anik lencok gorón sa. Endilla fottí din hána hái baade zodi lencok goródde endilla óile sinir level gom gorí homi zaibo. Ar ífaille bar kulor hána ókkol no hái baade nizor raindá, noóile yátoba nizor family honikka raindí diyé de endilla hána ókkol háile betor óibo. Faní bec bec há foribó, ocánti ferecani ín zeddúr fare eddúr homa foribó. Yá baade gúm furai za foribó. Boli óile weight cá gora foribó. Doctor e diyé de dabai ínore zendilla icára goijjé endilla fombe há foribó. Last añárattu zani táka foribó de ki buli hoilé, siní biyaram hoó de nan dabai gorí honóttor mazé furai fela fare de biyaram no. Mogor tuáñr arame tolla buli tuñí hánare sai sai hór, gar exercise ókkol bec bec gorór, ar doctor e diyé de dabai ínore fombe hór de endilla óile siní biyaram yíane tuáñre kessú gorí no faribó. Tuñí oinno maincór dilla kúci háci gorí faribá. Zodi cé tuáñr atarafor mazé siní biyaram asé de endilla manúic ókkol táile video ibá daháite no foraiba. Beggúnore cúkuriya, abar next video mazé dola óiyo.